Чӑваш Енре пушарнӑйсен биатлонӗ иртрӗ. Ҫӑлав машинин рулӗ умӗнче ларакан водительсем ҫул ҫинче тӗл пулакан чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнса ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерчӗҫ. Пушар хуралӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан ҫӑлавҫӑсем хӑйсен тумне темиҫе минутра тӑхӑнса ҫула тухаҫҫӗ. Чи йывӑр ӑмӑрту водительсемшӗн пулчӗ. Ҫак пысӑк техникӑпа шӑтӑк-путӑк ҫулсене те парӑнтарчӗҫ. Кукӑр-макӑр ҫул ҫинче хӑвӑртлӑха ӳстерсе ятарлӑ вырӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне ҫитме те пултарчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ питӗ яваплӑ. Вут-ҫулӑм алхасакан вырӑна вӑхӑтра ҫитмелле. Мӗншӗн тесен кунта кашни ҫеккунт хаклӑ. Ҫак шлангӑпа мӗнле ӗҫлемеллине вара мишень ҫине шыв сирпӗтсе тепӗр хут аса илчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен вӑййи те питӗ интереслӗ иртрӗ. Вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн ҫак ҫуртра пушар тухнӑ. Унта ҫын юлнӑ. Инкеке лекнӗ ҫын вырӑнӗнче хальхинче манекен пулчӗ. Ӑна вӗренпе тӗрӗс ҫыхмалла. Пӗчӗк йӑнӑшсем тусанах балл чакараҫҫӗ. Манекен ӳксен вара квалификацие пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши вӗрентӳ кулленхи ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пушарнӑйсем чӑнласах инкек-синкек сиксе тухсан васкавлӑ пулӑшу пама, мӗнпур ҫӑлав ӗҫне шайлашуллӑ тата тӗрӗс тума хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Пушарнӑйсен биатлонӗнче Шупашкарти улттӑмӗш тата пӗрремӗш пушар чаҫӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Улатӑрсен команди те малтисен шутӗнче.